7 along adap abirta thanbang Sami Brisimai Tissopi, non birta thepi pen arju-ik tha. Upper Deopani ahavar ongdung arat atum tovar kave ajoine kesung alamthe rat athengno chepaklangpon. Lasonsi 24 Deopani constituency keparlopon Upper Deopani ahavar arat atum keduk kesung ase angton pen chepaklangpon. Lasonsi Karbi Anglong angbong prekjam ahavar along kachingthur asai keklemponbom ason thakthaksi ladak Upper Deopani ahavar along sitame kachingthur asai nangklempipon nangji pura Upper Deopani ahavar arat atum pen sitame thurpak pen birta chatai along pen Team Karbi Anglong aphan kachiningri. Kenangsot nei pherangke atum aphan kachophapon nangkok alam lake non kedobom asorkar atum aphong aphong election apor ahut kachechak tekang Saphapani to Kiri Hanse arong adak kacheleng atovar nangselam piponpo pu alam non puta rat aphan papleng pipelang. Lasi prapjin pen tovar nangkaselam piji aphansi Team Karbi Anglong atum aphan lapen CEM akehai Tuliram Ronghang aphan birta chatai along pen chiningripon. Lapen hadak arat atum jasemet ke Bohakangtui pen Dijang arong lapen Kiri Hanse arong an adak atovar kaheno parpik ajok akesung penang an chetong nanglo. Ladak osomar lo kecharli kachethon kachevan lapen keso ke-un-e ahut anparta langthe langpleng ahut sitame lapen chojor chonam ahut sitame kesung thetan chetongpon nangbomlo. Lapen hadak lo kethan a-teacher atum sitame arve ar-e ahut langthe langpleng ahut ke lo than dam un-edet titi pusi ningje rinti. Anparta vote polling center sitame ladaksi dolo. Lapen ke Karbi atum Arnam Arni arong Dengja arong ta ladaksi dolo bonta non ponta kemesen atovar nangselam piponpelang. Lasi prapjin pen tovar kemesen nangselam piponji aphansi kesung kephodet arong arat atum sodak pen Team Karbi Anglong atum aphan chiningripon. Bokajan pen Dhorom Terang, News Desk Report, B News 7. Non birta angton pen arju-ik tha. Nelitum pherangke aphan kachopha alamthe abangke lapu henlo. Nelitum keduk kesung alam nangkachethanji mate kepachiniji aphansi nanglitum aphan nangkachophalo. Nangkachopha alamthe abangke nelitum tovar kehingno kedam kevang keduk. Lahai pen nelitum kachethanji pusi nanglitum aphan nangkachophalo rat pen. Lasi nelitum tovar kehingno kedam kevang keduk. Lang kethe, langroi ta do, keso ke-un-e kachepon sitame nelitum dukpik. Lasi prapjin pen la tovar nangkebonai piji aphansi kanangchiningrilo la aling kethe atum aphan sitame he. Lasi nelitum nanglitum aphan nangchopha abangke lahenlo. Lasi prapjin pen la tovar abangke nangbonai pite ning arong parji, athema nelitum kedam kevang keduk ajoine pen rat atum ta dukpikpiklo. Mentuni pen ke keso serious kacheponji aphan sitame kacharchong tame chelongle chelongle akam sitame nelitum keklem nangkok titilo. Lasi lapu-an akeduk akesung kepho nang ajoine si pini arni nanglitum aphan nangkachophalo. Lasi neli lamthe lang si ri-ik-chelo neli abangke. Tovar abangke, tovar kaheno ajoine si pini nangtum pherangke amei pha pulo tangte, arleng kethe atum kevang ahut nangtum aphan kachechak tekang ason ave ma? Do. Do abangke, sitame nelitum aphan ke kipi pu abangke, aningkanvang ta chechak kanglo, asar atum ke. January ahut pipo pu ta nangpale thekthe. Ma ako October chiklo ta ladak Dengja arong an nangpaleji pusi nangpu, ta la ta nangpale thekthe nelitum arong ke. Ke nelitum ke sungpik ano laso ali, nelitum kelongji aphan. Non mat le nelitum arong laso ali nangpale te pusi nelitum chehok pari alangliphan. Ke non nelitum ke ako keso ke-un-e pusitame nelitum la rat ta pensi kachepon asonlo. Ke nelitum ahem arong asor amonit atum an sitame alanglitum pen, alangli aphan kehang pen an ajok laso arong padevelop aphan, laso ali aphan nelitum kehanglo. Athak an arong phli lo. Dengja arong, Biko arong, Chongve arong, ke ha arong hemi pu tok ano mati. Oh, Kiri Hanse. La-an lo. Ante nanglitum ladak polling center do ma? Polling center ladak ma lo. Dengja PS. Ante lapu-an arong do pen dak polling center sitame do lapen ke kaprek kaprek sitame school ahi tame do di, school do di? School do, school ke kedo kedo he, sitame em sar atum tame la ali kave ajok, ali kehingno ajok, amatsi kedam kevang siksak olo he. Amatsi barikha ahut la arve kejang pini ahut pusi osomar tame kecharli kosto olo, sar atum ta vang-edet tilo mati. Ladak la Dengja arong kerijan alang do, anke ladak ta dilong avedetlo, anke langthe upo sar atum ta vang thekthedet titilo. Lasi nelitum bai lason le he, non kanangchiningri dun abangke sar Tuliram Ronghang aphan sitame he. Pini lo ali abang jongsi nangpi pulote nelitum ta hubidha po, ya lo. School kedun atum aphan osomar sitame school ridun ta joike po. Lapen nelitum hat bojar kedun sitame lo, angko lohan kachojor atum aphan sitame lo, keso ke-un-e sitame ali jongsi mesenlo pulote alangliphan tame choro parpiklo. Pi alo ti ali abang nanglang nangpo, me nai pu nelitum hanglo, me nangpilo, lang nai pu ta lang nangpilo, non tovar nangpilote alangliphan thang sitame nelitum ning ke-oidam avelo. Mane lang dolo, me dolo, non abang ke ali nangpivek nangpo, lasi kachiningrilo alangli sar Tuliram Ronghang aphan sitame. Pi alo. Deopani homosti. Nanglitum MAC puri kemana? Sorbon Telenga. Sorbon Telenga. Ante dak VDC ke, VDC chairman. Elis Teronpi. Elis Teronpi. Nanglitum la, nanglitum arong tovar kaheno lapen ke kaprek kaprek development aputhak ka-visit, kahumri vanglo ma? Vangvelang. Pini abirta ke la-an si ingtonikoklo, domi thakme, kurvangthu, kardom.